มีเพียงตัวฉันมันคงเหงายิ่งคิดยิ่งหวั่นไหวก็ไม่รู้ว่าฉันนั้นต้องเดินไปทางไหนแต่เมื่อฉันนั้นได้พบเธอทุกนาทีช่างมีความหมายต่อจากนี้ฉันก็รู้เส้นทางที่ฉันจะไปจะเก็บข้อความของเธอที่คอยเติมรักข้างในหัวใจจะพาเราไปสู่ดินแดนแห่งฝันเราจะมีแต่ความสุขไปด้วยกันแค่มีเธอและฉัน all day all night จะเก็บเรื่องราวดีๆที่เรามีให้กันเอาไว้อยากจะบอกให้รู้จะอยู่กับเธอไม่ไปไหนหมดทั้งใจ My happiness is you เธอจงลืมความเศร้าความเหงาจะไม่มีอีกแล้ว loneliness ต่อแต่นี้ถ้าเธอมีฉันหัวใจเธอดูแสน happiness มีความสุขในทุกวันมีรอยยิ้มในทุกคำแค่เพียงเราอยู่ด้วยกันแล้วเราจะไม่ยอม separate อยู่ด้วยกันกับเธอนั้นมันช่างดีช่าง alright ต่อแต่นี้ในทุกนาทีมีเพียงเราพอไหมเพราะว่าเธอช่าง so nice หัวใจเธอนั้น so bright แค่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ฉันเองก็พอใจจะเก็บข้อความของเธอที่คอยเติมรักข้างในหัวใจจะพาเราไปสู่ดินแดนแห่งฝันเราจะมีแต่ความสุขไปด้วยกันแค่มีเธอและฉัน all day all night จะเก็บเรื่องราวดีๆที่เรามีให้กันเอาไว้อยากจะบอกให้รู้จะอยู่กับเธอไม่ไปไหนหมดทั้งใจ My happiness is you ที่เราจะมีแต่ความสุขไปด้วยกันแค่มีเธอและฉัน all day all night จะเก็บเรื่องราวดีๆที่เรามีให้กันเอาไว้อยากจะบอกให้รู้จะอยู่กับเธอไม่ไปไหนหมดทั้งใจ My happiness is you หากวันนี้มีเพียงตัวฉันมันคงเหงายิ่งคิดยิ่งหวั่นไหวก็ไม่รู้ว่าฉันนั้นต้องเดินไปทางไหนแต่เมื่อฉันนั้นได้พบเธอทุกนาทีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณดากิฟนะคะไฮสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีบีนะคะ สวัสดีคุณคาวาโตะสวัสดีคุณจิมมี่ สวัสดีคุณบิวดี้นะคะ พักเสร็จแล้วเหรอ สวัสดีคุณการดิดด้วยนะคะ การดิดเฮลโลไฮแล้วก็สวัสดีพุ่มสวัสดีคุณเก่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเนติกด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาล่างอีบีเพราะว่าเราจะมาเปิดนาเวียเราก็เลยมาล่างกิบีเผื่อจะดึงดูดนาเวียเพราะตอนนี้ล่างพี่สาวว่างอะไรอย่างงี้เนาะมโนไปอีก ก็สวัสดีค่ะสวัสดีคนสวัสดีค่ะคิดถึงแหมไม่เจอกันวันเดียวไม่ได้เจอกันวันเดียวเองคิดถึงอะไรเร็วขนาดนั้นเราก็คิดถึงเหมือนกันนะโอเคค่ะเรามีนั่งกิบีเราก็ใช้ให้มันคุ้มหน่อย เรามีร่างกิบีเราก็ใช้ให้มันคุ้มนิดนึงมาเอ๊ะเกนชินฉันไม่มีเสียงหรอ
เอ๊ะเกนชินไม่มีเสียงตัวยังหดจาก X18 ตัวหดจาก X18 ไหมไม่วะไม่ได้ตัวหดแต่ตานี่ช้ำเลยบอกเลยไม่ได้ตัวหดนะแต่ตาเนี่ยช้ำเลยช้ำจริงคนไม่ไหวแล้วสิคนไม่ไหวแล้วสินะทนไม่ไหวแล้วด้วย เราน่ะอยากเปิดนาเวียตั้งแต่เห็นนาเวียในทีเซอร์แล้วทีเซอร์ที่เขาปล่อยทีเซอร์ฟอนเทนอะแล้วเขาแบบสปอยตัวละครอะอยากเปิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือชอบน้องมากชอบตั้งแต่ดีไซน์แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมาเห็นนิสัยด้วยอะไรด้วยโอ้โหคนนี้มันใช่คนเนี้ยของเราสวัสดีคุณโฮชิด้วยนะคะมาเวียนมาแล้วครับสวัสดีค่ะต้อนรับนะ50 อย่างที่เอ้ยเดี๋ยวเราทำให้ใหม่เดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะคือวันนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับ X18 เท่าไหร่แต่ว่าวันนั้นน่ะคือมีแบบต้องไปทำงานหลายที่แล้วกลับดึกมากเลยคิดว่า50 แฟกคงไม่ไหวก็เลยขอพักไว้ก่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรนาเวียมาแล้วเหรอครับใช่ครับมาวันนี้เลยครับผมมาวันนี้นี่แหละเราจะทำอะไรนะเราจะทำอะไรนะอ๋อเสียงอ่ะเอาเสียงเกนชินคืนแล้วก็ปิดโลก ปิดโลกร้องเพลงเทเลอร์เพื่ออัญเชิญเฮ้ยเป็นไอเดียที่ดีร้องเพลงเทเลอร์เพื่ออัญเชิญนาเวียผมที่หลุดเลทดาบก็ไม่ได้ไม่นะคุณจิมมี่ก็ได้นาเวียหัวแดงไปไม่ใช่อันนั้นมันเคิร์สของรูบี้เอง that's my curse เนี่ยดูบี้เยอะไปก็อย่างเงี้ยดูชั้นเยอะไปก็แบบนี้แหละปิดโลกไว้ปะ คือใครเปิดโลกไว้แล้วคนมันกดเข้ามาเยอะเกินก็เลยปิดซะเลยมาเดี๋ยว BP เดี๋ยวค่อยเติมอาจิกาเฮลโลไฮนานี้อันยองปิจูสวัสดีคุณพี่ฝนครับผมสวัสดีครับฉันรับเคิร์สแทนเธอแล้วคุณจิมี่รับเคิร์สแทนหนูแล้วมันต้องได้แล้วใช่ไหมจังหวะนี้นาเวียหนูต้องมาละหนูต้องได้ละแล้วถ้าหนูไม่ได้คุณจิมี่แล้วถ้าหนูไม่ได้ถ้าหนูไม่ได้ความผิดคุณจิมี่ใช่ไหม ขอให้ไม่เกลือนะครับเนี่ยมันต้องแบบนี้มันต้องเหมือนคนโฮชิเว้ยขอบคุณคนโฮชิมากเลยค่ะwhat the hell อันนี้เห็นอยู่เขาคอลแลบกับมิวเซียมอะไรสักอย่างปะเฮ้ยปู่หล่อว่ะแต่โทษนะปู่เราไม่ค่อยชอบส่วนผู้เท่าไหร่วะมีการ์ดใหม่ด้วยหรอดิวอลินซินโยล่าแอชราคาลินเน่ลินเน็ตเลล่าเย่หลานโกโลอัลเฮสเซมแล้วก็เจไฟแล้วก็มี Thunder Manifestation อย่างเงี้ยซื้อใช่นะใช่ไหมหรอใช่ไหมพี่ใจผมขอให้ไม่เกลือขอบคุณพี่ฝนมากครับนางเอกเมืองน้ำต้องมาแล้วใช่ชิปสมคุณจิมี่สมเดี๋ยวโดนไฮเดี๋ยวไปฮัลโหลเคเวนไฮการ์ดเยอะมากจริงไปเปิดที่องค์กุหลาบหนามนะแจกรูปปั้นใช่เดี๋ยวขอ convert resin แป๊บ convert resin 8เปิด resin อย่างแรกต้องลองเล่นตัวก่อนถึงจะมีดวงจริงเปล่า จริงเปล่า จริงหรือเปล่า
อ๋อมีอายากะด้วยอายากะมาพร้อมนาเวียเหรอแต่เราอยากได้อาวุธด้วยอะเอาไงดีอะเราต้องทำคอมมิชชั่นก่อนป่ะเราไปทำคอมมิชชั่นเพื่อเก็บเพชรวันนี้ก่อนเพชรเอ๊ะอ๋อด้านใหม่ฉันต้องมาฟาร์มสินะแล้วก็ไปเก็บเพชรด้านใหม่ทีหลังแล้วกันไปก่อนวันนี้คอมมิชชั่นเราอยู่ที่มอนสเตดต้องจริงแล้วล่ะครับได้เลยถ้าไม่จริงอะ ถ้าฉันไม่ได้อะ ใครจะไปออกบูธงานไหนอีกไหมเดี๋ยวไปมาคอตสึกิอีกรอบหนึ่งครับถ้าเป็นคอตสึกิมารุยะอะไปแน่นอนน่าจะแค่2 งานนี้หรือเปล่านะที่เหลือไม่น่าไปแล้วโคโคโรไม่ได้ไปนะโคโคโร14 มกราไม่ได้ไปนะคะให้ยุมหัวผมเลยงั้น ได้เลยเดี๋ยวจะไปงับหัวเลยจะไปโผล่ที่บ้านเลยง่าทันทีงามทันทีเลยเต็มหูเลยโห คอตสึกิปีหน้าสินะใช่มันก็จะสิ้นปีแล้วแหละอีก2 อาทิตย์เองก็จะสิ้นปีแล้วรู้สึกว่าปีนี้ใช้ชีวิตไร้สาระมาก 24 ธันวาคมก็ไม่ได้ไปไหนสินะหนูตัดสินใจว่าหนูจะอยู่ไลฟ์ปีใหม่ด้วยกะว่าจะเข้าดาวน์31 ไป 1ด้วยเผื่อใครไม่ไปไหนมาแวะอยู่กับบีได้นะฮะกะว่าจะไม่ไปไหนด้วยฉะนั้นถ้าใครปีใหม่ไม่ไปไหนก็แวะมาหาพี่ได้อยู่ด้วยกันได้โอเคท่านเลยเอาละไปทำคอมมิชชั่นเก็บเพชรลองตัวละครเก็บเพชรเราต้องมีเพชรให้ได้เยอะที่สุดหลุดออกสกายวอร์ดดาบมิสเปเตอร์ตอนนี้การันตี2 อันเนี้ยแซดจริงอันเนี้ยแซดจริงเดี๋ยวมาคาวนต์ดาวน์ด้วยเอ๊ะแต่คุณจิมมี่ไปไม่ว่างไม่ใช่เหรอเก่งสัตว์ดีครับคุณฝนแหมมาเอลินเดี๋ยวเราสอนเธอเองเดี๋ยวเรานะสอนเธอเองนะเอลินนะเราแต่เธอไม่มีวิชั่นปกติที่บ้านจะหลับข้ามปีน่าจะแอบมาได้แหมแอบมาช่วยด้วยครับคุณจิมมี่แอบมาครับผมคนที่บ้านมาดูด้วยครับแต่เงี้ยเหรอเดี๋ยวพี่ฟ้องเองเดี๋ยวผมฟ้องให้ไม่ลองแกล้งเฉยๆเองแกล้งเฉยๆไม่ลองเอ๊ะเฮ้อ๋อเฮ้ยมันมีฟังก์ชันนี้แล้วเหรอHoly
สุดมันก็มีฟังก์ชันนี้สักทีในที่สุดไม่ที่สุดโฮโยก็มีสมองโหของดีคือโอ้โหฟังก์ชันนี้กว่ามึงจะมากูรอนานมาก ฉันต้องรอถึง3 ปีปะ3 ปีถึงจะมีฟังก์ชันนี้ฮัลโหลหยุดยอดไปเลยมาเก็บทุกเพชรบอกเลยเก็บทุกเพชรจ้าเปิดเพชรตรงนี้น่าจะได้5 เพชรหรือเปล่านะพี่หนูนี่ยิงไม่โดนนกเลยนี่เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มเอาแหละแล้วเราก็ไปที่พูซอนอยู่ไหน Where's พูซอนอ๋อหาพูซอนไม่เจอเดี๋ยวออโต้ล็อกอาร์ติแฟกต์ด้วยนะฮะ What the hell เราจะไปสุ่มตรงเรือฉันต้องเลิกเล่นถึงจะมีนี่เองขอบคุณ เพิ่งเห็นว่าการน้ำชาฟอนเตนมาแล้วฮะการน้ำชามาแล้วได้เวลาเล่นตกแต่งบ้านแล้วฉันจะต้องขึ้นยังไงนะขึ้นเอานี้โอ๊ยเราต้องใช้ควายสุ่มเราถึงแล้วครับสปีนาดิโรซูล่าเราต้องตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มีเก้าอี้ปะไม่มีเหรอตรงนี้ก็ได้มีตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวเราสุ่มตรงนี้แล้วก็เก็บเพชรตรงนี้ก่อน เสียเวลาตั้งแพลนล็อกหน่อยแต่สบายแน่ๆเฮ้ยโอเคเลยโอ้ยน้องใส่แว่นโอ้โหกิดโอ้ยกิดแป๊บ1 2 3อ้วน้องเป็นสีม่วงแดนนี่สีอะไรเนี่ย2 สแต็กตั้งแต่40เลยเหรอใจเย็น ไม่เย็นมันแล้วน่ารักนางเอกหัวทองใช่40เทพนะลูวิสดาเวซี6ต้องมา40พอจ้ะเราชอบมากชอบมันต้องอันนี้เพราะอาวุธนาเวียถ้าเก็บ crystallization มันไอ้นี่
crystallize โอเคไปเห็นไหมเห็นเลขเมื่อกี้หรือเปล่าแสนเลยสักอย่างเมื่อกี้เห็นด้วยกรีดเพื่อเธอฉันจะต้องทำให้ได้เฮ้ยจีอย่ามาดมขาพี่หนูจีอย่าทำแบบนี้จีอย่านะจีทำแบบนี้ไม่ได้จีฟูเดียจีจะดมขาแบบนี้ไม่ได้จีดูดิดูใจอย่างสวัสดีค่ะต้องบอกดาเมจ 40R1 คือแสนได้จริงแอนเจ้าช็อตกันจริงหัวแตกต้องเหมาทั้งอาวุธแล้วล่ะหนูกะจะเปิดอาวุธอยู่แล้วจีบอกขอรูปไหล่ขาหน่อย รูปไหล่ขาหน่อยจริงขาขาวขนาดนี้ไม่รูปได้ไงผมไม่มีอาวุธได้ 80k จริงปะหน้าแบกมันนาแบกทุยนาแบกเฉยนาเวียสแต็กแรงขนาดนั้นเลยเหรอนาเวียสแต็กเท่าไหร่วะน่ะน่าสนใจเอาละเจ็บคอเลยเมื่อกี้เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวค่อยมาเทสจีดมขายละมา let's go คุณวิสกิตจอดด้วยค่ะผมนะ40ยิงเป็นล้าน G6 ยิงเป็นล้านจริงหรอเล่นกับฟูริน่า200,000นะจิลิสวัสดีครับโอ้ผมต้องแลกก่อนสินะขอแลกแป๊บ228โลของเรานี้ฟิตตี้นับ0ไปเถอะนะ มาครับสาวสวยจากสปีนาเดรชูล่าบอสมาเฟียของเรามิสนาเวียหรือเดโมเซลกลับบ้านเถอะนะครับสาธุผมรอคุณมานานแสนนานผมอยากได้คุณมานานแสนนานมากๆก็ได้กลับบ้านเถอะนะครับขอร้องน้องกาผมร้องเพลงให้ฟังถ้าคุณกลับบ้านผมร้องเพลงให้ฟังเลยนะสาธุกลับบ้านเถอะนะครับเอาอาวุธมาด้วยนะสาธุเรารีพีทเวลาหรือเปล่าสุโคนเหมือนจะมาบ่อยมากนะนาเรียครับผม40แล้วนะครับ40แล้วนะ
กลับบ้านสาธุสาธุโอ้ยอีซูคอสกูจะไม่ปั้นมึงตลอดชีวิตลุยฮัทเฮ้ยมิวสวัสดีจ้ะ50 60พ่ออ่ะฮะแซนด์แคเดสบีซี6หรอว่าเติมซูโค้ดมาเติมความหวานพองความเกลือดิ70จะขอให้ไม่เกลือแต่จะทันไหมนี่นั่นน่ะสิ70แล้ว80ก็ไม่เกลือนะครับผมก็โลไม่เกลือนะแต่กูจะเกลือไหมอ่ะฮึบถ้าเป็นอีดีลูกมานะพี่จะสาบแช่งพ่อมึงอะพ่อมึงไงชินาเวียผมคิวได้ด้วยผมโกรธชิไม่ดีลูกจริงๆเด้อก็ไม่ใช่ดีลูกมันไม่ใช่ดีลูก90คุณสุกนะสวัสดีครับนาเวียผมหัวแดงครับไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้นาเวียก็ฮิวได้เหมือนกันค่ะนาเวียธาตุน้ำแข็งเฉยครับอย่าเพิ่งกดชี้น้องแค่ทำหน้าที่ ที่รู้หมดตัวแล้วจริง100 110 120130แล้วเว้ยขอบคุณครับเดโมเซล200ของผม200ของผมจาก228เหลือ95แย่ว่ะใจแล้วมันจะพอได้ยังไงกันเล่าได้เหรอไงมันจะพอได้ยังไงกันโอ้หน้าเหมือนดาบอายาโตะเลยแต่ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเป็นดาบใหญ่โอ้ออกก่อน160พอใช้ไอพูดชีอันนี้เท่าไหร่แล้ว20ป่ะ30
สาธุ69สาธุ40แล้วครึ่งแล้วต้องมาลุ้นมันอีกอ่ะนะจ้าก็นะplease อย่าแกล้งกูนะอย่าด้วยอย่านะโอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ย300เด็ดอีกจริงจริงโอ้โลฟรีของหนูจะหมดแล้วเนี่ยโอ้คาเบไฮเป็นเนติวบอกว่าไอ้พัวชิI lost 50-50 at 80 ที่ not even catching and now I'm out of pivot gems GG dude same here นะใช่ไหมจะตัวนี้ค่ะโอ้ยใช่ดิเหรออย่านะอย่านะอย่าเหยียบแกทำไรอย่าทำไรจัดแกทำไรได้เลยได้แล้วหนูไม่ต้องเสียเงินแล้วหนูไม่ต้องเสียเงินอะไรนึกว่าต้องเติมตังค์แล้วเวลาเอาก็นะหลับการตบมือครับผมโอ้นะคุณเนทไม่เป็นไรนะคุณเนทิกนะเดี๋ยวคุณต้องได้เชื่อเราเดี๋ยวคุณก็ได้เชื่อเราสิเหลือทำทุกอย่างอะเราเล่นอาบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอจะต้องเล่นอีกเหรอยิปปี้วันนี้อากาศแจ่มใสแน่นอนแมวนำโชคไม่น่าเอ้ยเขี่ยเรามาเขี่ยคนทิ้งเถอะ1 2 3แล้วก็1คนโนเวเลนได้แล้วกรี๊ดพอไปบริการคุณเสมอได้นะหนูไหนขอดูคนสวยคนสวยก็อยู่บนจอตลอดอยู่แล้วโอ้ใจแว่นเราบอกว่าถ้าเธอมาเราจะร้องเพลงให้เธอใช่ไหมแต่เธอแกล้งเราอ่ะเธอไม่มาภายในเธอให้เราหลุดเรทอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ร้องเพลงให้เธอฟังแล้วของอัพอันนี้มันคืออะไรอ่ะโอ้
โอ้เอ้า เธออยากฟังเหรอชอบเกยอยากฟังเหรอแนะนำหิน2ด้วยเอาแบบอันนี้ตีเก็บเป็นชิปเฉยเมื่อกี้ก็ลืมแต่มันต้องเอาเพชรไปสุ่มนาเวียเปลี่ยนแอนิเมชันตรงนี้ใหม่เหรอเปลี่ยนแอนิเมชันตรงนี้ใหม่น่ารักดีเราอัพอันนี้ก่อนเปลี่ยนปีกให้น้องก่อนเลย1น้องเป็นคนฟอนเตนเราจะเอาฟอนเทนเราจะเอานี้ใส่ให้น้องระบบแบบใหม่ก็มาแมวตัวไหนนำโชคนะแมวตัวไหนนำโชคตัวนี้พี่ตัวที่มันยืนอยู่ตรงขาเราเนี่ย มันยืนอยู่ตรงขาเรามาสักพักแล้วเนี่ยแมวส้มตัวเนี้ยแมวส้มตัวเนี้ยแล้วลายเสือด้วยมันคือจีนั่นเองเนี่ยแมวส้มตัวนี้ดมขานาเวียอยู่เนี่ยฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่ใช่ฟุดฟัดฟุดฟัดโอเคไปจัดแมวร้องเอลฟาร์ม100แล้วล่ะบอกเลยของน้องเนี่ยมึงจะบอกว่าไม่พอไม่ได้ไม่ได้มึงจะบอกว่าไม่พอไม่ได้เดี๋ยวตุจิเดาโชคขณะที่ผมใช้ดาบบูฟเราอยากได้จริงๆอันนี้ก็ไม่พอเหมือนกันสัก19 อันแล้วแล้วก็มันใหญ่ขึ้นไหมตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็ของอัพอันนี้เอาให้หมดเลยพอไหมเนี่ยต้องไปทำร้ายตัวในน้ำเพิ่มไหมใส่แว่นอยู่เหรอไม่นะแลกร้านไพมอนได้เวลาล่าสัตว์ทะเลไม่เราจะซื้อที่ร้านไพมอนก่อนเอาเวลคิงมูนฉันหมดแล้วเหรอสตาร์ดัตนี่นี่โอเคอัพนาเวีย90ต้องมาละบอกเลยเห็นตามันกระตุกนึกว่าใส่อาจจะเป็นที่ว่าไมค์หนูมันบังกล้องด้วยมาฮึบมันต้องขาด24กับ6โอเค6 อันใช่ไหมถ้าคิดเลขถูกน่าจะขาด6
ช่ไหมนะใช่รูบี้ไม่ตกเลขคุณผู้07สวัสดีค่ะมีอันนี้ขาด24โอเคเรียบร้อยไปนาเวียนี่เรียบร้อย89ไว้งั้นเดี๋ยวเราใช้แบบพวกตีคอมมิชชั่นอัพนี่เรียบร้อยนาเวีย90ก็เหลืออาวุธที่ต้องวันนี้หรือเปล่าวันนี้วันพุธของอัพมาพรุ่งนี้อ่ะต้องรอพรุ่งนี้ของอัพนาเวียขออนุญาตตัดเล็บแป๊บมันโผล่มาแล้วมันโดนนิ้วแล้วมันน่ารำคาญโอเคอันนี้ต้องไปเอาพรุ่งนี้แล้วก็ทาเลนต์มาพอไหมนะที่ฟาร์มมาทั้งหมดพอไหมเอ่ยแล้วอัพตีปกติด้วยอัพเรื่อยๆมาแล้วคือจะ45 นาทีแล้วยังไม่ได้เริ่มสตอรี่เควสเลยใช่ไหมหมดอีกแล้วนาเสียนาเวียสกิลอีอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันเลยต้องไปตีสัตว์โลกแล้วนาเวียเน้นสกิลอีโตลุงไม่กะว่าจะเอาให้มัน999หมดเลยอะแล้วคิดไว้อะนะที่คิดไว้10สิเปลืองตังค์เปลืองของเปลืองแรงมากเราต้องไปตีสัตว์โลกน่ารักจริงๆด้วยวะชิบหายละเราต้องไปตีสัตว์โลกน่ารักคาเวคอนสเตลเลชัน C2 คาเวคิราร่าเผื่อไม่พอให้อัพ E ไปก่อนได้เล่นได้หมดหรือยังตัวที่ต้องConstellation หมดแล้วโอเคใช้เงิน500,000 มอลลาร์แน่นอนว้าแล้วก็มีสตอรี่เควสรอเราอยู่แต่ก่อนอื่นเลยขอไปฟาร์มอาร์ติแฟกต์นี้ให้น้องก่อนเซตเนี้ยของนาเวียเต็มชิ้นใหญ่ของผมยัง10เลยเซียวฉันก็10แหมไม่ต้องเฮ้ยโคโคมิแล้วโคโคมิพี่มา10ป่ะวะโคโคมิฉันไม่เหรอวะไม่10กับเขาเหรอเฮ้ยแต่ของมันได้วะ
10 10เหมือนกันของเขาพี่ก็10 10เหมือนกัน46ด้วย2นี่10เอ๊ะโคโคมิไม่40 10ว่ะโคโคมิมัน10 99ช่างมาแล้วเชอะดูผิดมันเป็นมอนอะไรอ่ะอู้ถ้าเราเอานาเวียไปมันจะตีได้ไหมถ้าเราเอานาเวียไปมันจะรอดไหมกับดาบเลเวล20ของนางเนี่ยมันจะพอไหมเอา8 ธาตุไปอีกสักตัวเอาอะไรตัวหนึ่งเดียวสบายจริงเหรอดาบเลเวล20นางนะเอาตัวที่8 ธาตุได้พิเชลจงหลีนี่จงหลีมาแล้วจงหลีพี่เบามากนะไม่เอาชีลำไยเป็นการส่วนตัวเลยเอ๊ะลืมลูกชิ้นกุ้งคุณเบาอ่ะ นึกถึงเสียงจีเลยลูกชิ้นกุ้งคุณเบาอ่ะเอ๊ะยิงไม่โดนเหรอเต็มปะฮะขอวางเสาปูนหน่อยยังไม่ได้สแต็กไม่เต็มอ่ะติดโลเอ๊ะแต่เมื่อกี้มันโลหายแล้วไม่ใช่เหรอจีเอลทำไมเขามาได้ยินคำว่าลูกชิ้นกุ้งอ้าวอาร์ติแฟกต์เต็มชิบหายคุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะลูกชิ้นกุ้งคุณเบามันติดหูเราอ่ะจี enhance to next tier ดีจ้าโอ้ตก energy recharge โอเคอัพเฮ้ยเราเพิ่งอัพได้ artifact แค่อันเดียวเองเหรอหายมากนาเวียคงต้องต่อคิวฟูริน่าสินะ
ได้มาได้นาเวียแล้วเหรอยินดีด้วย at what cost เราได้ชีก่อนเราได้ชีก่อนนะจีเราได้ชีก่อนนาเวียแล้วอาวุธอะเราก็ได้ดาบม่วงก่อนดาบนาเวียดาบกระชากดาบแต่ไม่เป็นไรผมเอาเซต attack 18 2 เซตใส่ไปก่อนอ๋อโอเคเอ๊ะ swipe to select multiple artifact quickly อู้แต่ว่าฮะเจ้าแม่ด่ามาประเดี๋ยวไปกว่าจะได้มายากลำบากสินะยากลำบากมากเลยล่ะตอนแรกว่าถ้านาเวียมาเร็วจะร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งนาเวียมาช้าไม่ร้องแม่งเก็บไปก่อนแล้วนำโชคไงนำโชคจริงนำโชคจริงไหมวะตอนที่เขาสุ่มกาชาจีมันมีแมวตัวหนึ่งในเกนชินอ่ะมันเป็นแมวสีส้มลายเสือมายืนดมขาฟูดิน่าอยู่แล้วเขาก็ตะโกนเรียกจีไปแล้วเขาก็เกลือเลยแมวมันบอกว่าเราบูลลี่จีเราไม่ให้เธอไอเซตนี้มันเอาไว้ให้ใครอะฮีลิ่งโบนัสเวนิควิปโอ้โหเพิ่มฮิลเหรอเราหาอาร์ติแฟกต์โง่ๆอะไรใส่ให้นาเวียก่อนได้ไหมอาร์ติแฟกต์โง่ๆเซตกระจอกสำหรับตอนนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอเราหาอาร์ติแฟกต์แบบไก่ใส่ไปก่อนได้ไหมอาร์ติแฟกต์ยังไม่มีเจ้าของจะเนี่ยจะใส่แบบโง่ๆไปก่อนอะใส่นี้ก่อนแล้วมันมีอะไรที่บวก attack อีกไหมวะจำไม่ได้แล้วเพลเหรอไม่ใช่Echo นี่ไงโอ้โอเคชิเมนาวะเจออีกเซตนึงโอเคเอาอธิบายมั่วๆใส่ไปก่อนคล้ายเซตโคโคมิแต่ให้ผลดาเมจแค่5 ครั้ง
เก็บเก็บFire with rocks ชอบว่ะเฮ้ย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 เห็นนะนึกว่า60ยืนหิวทำไมปู่ไม่กินอะไรเฮ้ยปู่ไม่กันอ๋อทำไมปู่ไม่กันลืมดูใส่ชาร์ลอตมาฮิวไหม คิดเหมือนกันเลย ตกใจเลยอะแต่มันก็เดี๋ยวลองใหม่ก่อนอาจจะเป็นเพราะลืมใส่โล่ปู่เฉยแหละไม่เป็นไรหรอกแต่ปู่ฉันก็ไม่ได้เลือดเยอะขนาดนั้นนะเก็บวู้Stabilize. Order guide you. Feeling lucky? Umbrella warfare, I guess. A proper send-off from the Stina with Oz revealed. Shower me with Gather. Feeling lucky? ยิงไม่โดนเหรอเมื่อกี้ This is order. As you wish, main Fräulein. The show me. Umbrella warfare, I guess. ทำไมต้องเป็น Umbrella Warfare ปวดพูดน้องอะอยากกลัวปู่เราแรงไม่ปู่เราไม่แรง By royal decree. เก็บ Coming at ya. Umbrella warfare, I guess. Fire! Well, with Ross. Haha! This one's got your name on it. Hiya! I will have order. Stabilize. Yoo-hoo! Time to shine. Chat. โอ้ยอยากจะอุตส่าห์รอฉันอุตส่าห์รออ่ะ Watch out! อุตส่าห์รอแหมอุตส่าห์รอให้มันคูลดาวน์เชอะเรามีนาเวียแล้วอยากได้ GO Healer เลยอะไรไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวแบบพอเล่นโซลอะไรนะเควสนาเวียเสร็จปุ๊บเราจะต้องจัดละฟาร์มดันนี้ยาวๆล่ะไปฮิลดีกว่าในเอลไงมันไม่ใช่สายฮิลแบบ100%อ่ะเราอยากได้แบบกด E แล้วฮิลอ่ะโนเอลมันกด E แล้วฮิลเหรอไม่ This one's got your name on it. กลายเป็นน่องไก่เลยมันยิงได้ไกลขนาดนั้นไหม Watch out! ไม่โอเค
โอ้โหเสียงแบบป่ะ shimmering memory ว่ะแต่ต้องยืนสนานใช่ป่ะเดี๋ยวเราเอานาเวียออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นชาร์ลอตอยู่ไหน ชาร์ลอตอยู่ไหน What's the news? Well, if it isn't my dear partners. ได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมบีไม่ได้แปลให้นะ That voice. It's Navia. I didn't expect to run into you guys here today. Are you headed somewhere? How about you, Navia? Are you still busy rebuilding Poisson? ได้ค่ะโอ We've เค wrapped up most of the rebuilding, but there are still a few things left to take care of. ขอบคุณครับผม Stocking up on materials, confirming construction timelines, discussing compensation terms with families affected by the disaster. Between all of that, I've been making a lot of trips between the court and Poisson. Well, though the victims have received relief payments from the court, in my opinion, as the administrators of Poisson, Spina di Rosula should take some responsibility as well. โอ้ย Our financial situation right now isn't the สวย best. สวย All we've been doing is signing agreements for the damages to be repaid at a later date. Though just pieces of paper now, they demonstrate our commitment. They're necessary to restore the people's faith in us. เอ๊ะ Whoa, spoken like a true president. เพิ่งเห็นหลังน้องเมื่อกี้ เซ็กซี่จังวะ That must be taking up most of your time, though, right? Oh, you bet. Between that and all the other errands I have to run at the court, I'm always forgetting one thing or another. So before I came over this time, I took a page from Melusa's book and decided to make a list of everything. This way, it's easy to see which tasks you haven't checked off. แล้ว And then, since Malus loved using shorthand, I decided to also follow his example and come up with some shorthand of my own. But after running a few errands in the city, I'm kind of struggling to even read my own handwriting anymore. เธอต้องหาใหม่แล้วล่ะเมลูสซิลเวอร์แบบอีกสองคนอะแบบอันคนใหม่สองคนที่ช่วยเธอ Wanna take a look? Let Paimon see. Wait, there's nothing here but a bunch of weird symbols. This looks like a piece of kelp wrapped around a stick. And this other one, is it supposed to be a boar in a box? The first one has to do with confirming the final payment amount for the fishermen, while the second one is a reminder to try the new burger that just hit the market. Okay, Paimon can definitely see how you might forget what each of these mean. คุณเตอร์ด้วยความสวัสดีค่ะ Thank you for your advice. These are the kinds of things you only really figure out once you've tried them out yourself. I thought that as long as I understood my shorthand when I came up with it, I'd be sure to remember the symbols when I looked at them later. Unfortunately, I've definitely proven myself wrong. Well, now you know for next time. Anyway, I should have already taken care of most of the things on the list. There are still a few symbols that I can't decipher, but I don't think they're anything too super important. Worst comes to worst, I'll just make another trip. So you're going to head back now? Yep, that's the plan. Oh, actually, since we talked about the reconstruction earlier, want to come with me and check out the town for yourself?
you said you don't have any plans, right? So we can just catch a boat and head over. It won't take long at all. It's a bit sudden, but Paimon doesn't see why not. What do you think, Traveler? Then let's go. We'll take a boat over. Oh, you mean the Aquabus, right? Like the Clementine line? Oh, sorry. I meant our own boat. The Aquabus doesn't have a station near Poisson, so we'll use one of the Spina's boats. Oh, I still got something to do, so why don't you go ahead first? Sure, sounds good to me. Alright, follow me. I'll take you there. อ๋อ เราจะเดินเองหรือมันจะวาร์ปเราไปให้ใช่ไหมโอ้ยเจ็บ The engineer is still doing a few routine safety checks. We can head out as soon as we get the green light. So, Paimon has always wanted to ask. The 3 Aquabus lines are all named after people in your family, right? Yeah, that's right. Callus and Navia are self-explanatory, while Clementine was the name that my mother went by. เจ็บ If you provided the Mora to build the lines, then why isn't there even a dedicated line to Poisson? Spina di Rosula built all the lines, yet you still have to take a special boat just to go home. Well, what I heard is that most of our businesses don't actually use Poisson as a hub, so there was no real reason to build a line straight to Poisson. You are right that it is a bit strange, though. If you've already committed to build 3 lines, why not just add a 4th? Yeah, that's what Paimon's saying. The Aquabus is so convenient, it's really a huge shame. Well, it is what it is. You know what my father was like. Even I often struggled to figure out what was going on in his head. But that would only be the case if he cared about what others thought. My father was always really stubborn. Once he made up his mind, good luck getting him to change it. From what I've heard, the rights of all the other members of the Spina only went as far as giving him advice or suggestions, and no farther. That included my mother, too. Huh. Well, that explains why you weren't on the greatest of terms with him. Yeah, because I wouldn't just let him keep getting his way. He was just... not very agreeable. Boss, the boat's ready. We can head out. All right, then let's head out. ขึ้นเรือไปขึ้นเรือขึ้นเรืออุ้ยฉากนี้โคตรเท่เฮ้ย It'll ล be อย a ว่ะ while before we get to Poisson. Let's keep talking. Navia, what was your mother like as a person? Oh, Paimon, sorry. She totally forgot that you mentioned before that she passed away during childbirth, so you probably don't remember her at all. ถ้าเรา That's พอตรงเนี้ย alright. เรือมันจะหยุด I've อยู่ heard กับที่ many ปะ stories about her from the rest of the Spina. They've always said that they were sure we would have gotten along famously. While my papa was stiff like a board, my mother was supposedly super cheerful and funny. Their complementary personalities allowed them to make up for each other's flaws. My father would run the businesses and expand our reach, while my mother would keep the peace and make sure that everyone was happy. Their work made sure that the Spina could grow and thrive. Sounds like they were not just a well-matched couple, but fantastic business partners as well. Yeah, but those are just stories and anecdotes after all. It's hard for me to piece together a more complete or intimate picture of her. But sometimes, I'd still look at the Clementine line and wonder, would the Spina and Poisson still be what they are today had my mother survived? Silver once said that a name is a kind of inscription, a way to etch a memory into the world. When given a name, a cold, inanimate object can gain a completely new meaning. So, I will always associate the line with her in my heart. Over the past few weeks, I've also begun to appreciate how water can take in and hold our most intense feelings and memories, as well as how one may reflect on their past by watching the sea. I've lost many beloved people and memories to the sea. Even though I cannot stop for them and must continue to keep moving, the fact won't change that they existed in my life,
and gave me the reason and motivation to move forward. Always. But no matter what, we can't change the past. But I tell myself that I need to keep looking towards the future. Everyone, even my parents, have already overcome so many obstacles. What's this? Besides, I'm the president of Spina di Rosula. I've got to keep my chin up. อ๋อ แอบแซดว่ะ โอเค We've reached the shore. Let's go. I'll show you the new poisson. เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ ขอไปเอา ไปล้างแผลแป๊บนะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ โ
ถามมายาวเมื่อกี้คุณจิมมี่ถามว่าเป็นอะไร จะมันตลกมากเลยอะคือว่า จะแกะ ตอนที่เล่นเควสอยู่จะแกะลิปที่ซื้อใหม่อ่ะออกมาทา ใช่ไหมเขาปากแห้งแล้วมันเป็นแบบกล่องพลาสติกอะแล้วมันจิ้มนิ้ว มันมีมุมอะมันมีมุมที่มันแหลมอะแล้วมันจิ้มนิ้วมันจิ้มแบบตรงระหว่างเล็บกับตัวนิ้วอะข้างก็ได้ไหมข้างใต้เล็บ ตรงนิ้วอะข้างใต้เล็บ แต่มันเป็นตรงเนื้อที่มันอ่อนๆน่ะตรงนั้นน่ะนั่นแหละเจ็บมันจิ้มตรงนั้นน่ะแล้วมันเจ็บ แต่ว่าตอนแรกก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นอะไรแล้วก็โอเคเจ็บก็คือเจ็บก็เล่นต่อไปมาหันไปดูเอาอีเชี่ยนิ้วกูแดงเถือกเลยนิ้วแดงมากก็เลยไปเอาทิชชู่มาจิ้มไว้แป๊บหนึ่งคิดว่าจิ้มไว้แป๊บหนึ่งก็น่าจะหายแหละจิ้มไปจิ้มมามันติดปัตเตอร์แม่งลำไยโอเคประมาณนี้ไหนลองจีลิป ลองจีลิปก็ประมาณนี้แหละที่หายไปเมื่อกี้สีลิปใหม่ก็สวยดีมันชื่อสีว่าพีชีชอบชื่อเลยซื้อมาสวยดี แล้วกูมาลองลิปอะไรกลางไลฟ์ไม่รู้เจ็บปะแล้วก็ Navia, do you think she's doing all right? ใส่ชาร์ลอตมาฮิวไหมอ่านแล้วเนี่ยเจ็บมากไหมเจ็บพี่เจ็บโคตร Okay, Paimon supposes you're right. She's really been through a lot. It couldn't have been easy shouldering so much by herself. ไปไหนไปผู้สดจงหายอมเพียงขอคันคามเป่าเพียงหายแล้วหายเลยแต่ตอนนี้คือไม่ได้ใช้นิ้วโป้ง Boss, you're back! Traveler and Paimon, welcome back to Poisson. Oh, hey! Fancy seeing you again, Florent. Is it your turn to take care of Navia Florent? now? Hey, I can totally take care of myself. For the time being, I'll go around without any attendance. We did hand over some of Maluce's old responsibilities to Florent, though. It's been really nice to have him around to help out. Thank you for the compliment, boss. As you see, I've been working closely with the boss on rebuilding Poisson. Mr. Malus was an extremely capable and respected member of the Spina. I've got some really big shoes to fill. All right. There's no need to be so formal. Everyone's practically old friends by now. Were you waiting here for me? Did we manage to make any progress on the statue? Yeah, we contacted a sculptor about the job, but they can't get started on sourcing a correctly sized block without knowing the design that we want to use first. You're commissioning a statue? So basically, we've been meaning to commission a statue of my parents in commemoration of everything they've done for the Spina and the town of Poisson.
But since my father was known as callously unfaithful for the longest time, it would have been too controversial to commission a statue of him. But now that his name has been cleared, and the town is also being rebuilt, I thought this would be the perfect chance to actually realize this dream. The funds to build the statue were freely donated by the people of Poisson to show their appreciation for Miss Clementine and Mr. Callus and everything they did. แล้วเราอ่ะ Me? I'm just the newbie president that's running around and causing everyone trouble. Maybe we can have this conversation again in a few decades, once I've done more for the town and the people. Hey, there's no need to be so humble. Didn't you just help save the entire country? True. I agree wholeheartedly. I also believe that Boss should have a place on the statue. Hey, if you keep inflating my ego like this, I might just float off into the sky with my parasol. Just kidding. There's no way that I'd accept that kind of compliment at face value. At a minimum, I'd have to match what my father did for the people. Thanks for the vote of confidence. I just don't think I'm ready yet. Anyway, Florent, now it's up to us to confirm the final design, right? Mm-hmm. We can ask the sculptor to start looking for a good block once we've decided on the poses for Miss Clementine and Mr. Callus. But we haven't had any real discussions yet on the possible designs. I feel like I should get a few promising designs first, and then send them over to you to review. There's no need for all that. Let's decide on a design right now. Hey, you! Come over here with me. Modeling a few poses, of คุณเกล course. สวัสดีครับ Here, just pretend to be Callus, เย้ครับคุณ and จ่อยสวัส I'll ดี be ค่ะ Clementine. That's, Didn't you say on the boat that Callus and Clementine sounded like great partners? Well, then there's no one better to fill this role than my most valuable partner. Florent, let's grab some reference shots. You've got it, boss. I'll go get the camera. ได้ยินเสียงพี่กินอะไรปะ Well, what do you think? Got any ideas? Well, I've actually discussed it a bit with Florent before, but I could never come up with any fresh or original ideas. It's probably because my idea of them is already kind of set in stone. So, I want to pick your brain for a bit and see if you can come up with some new and interesting ชัดเจน ideas. I'm all good here, Hello. boss. Feel free to Yeah. start posing whenever. By that, do you mean as if we were standing on a boat and looking out at the sea? Sure, let's give that a try. whoa, you really remind Paimon of a captain and their first mate. Look over there, my dear Clementine. As you can see, every tree on that island is dripping with mora fruit. What the fuck But there's something off with the composition. This pose makes Mr. Callus look too tall next to the lady. Oh, I see what you mean. Then let's swap. Well, Paimon is a fan. A statue like this would look fantastic on a boat. Wait, but we can't do that. Very few people would see the statue if we were to put it on a boat. This statue is meant to be placed in the town. But then, since we're putting it in the town, the whole point of the pose would be lost. Oh, okay. We'll try to think of something else. imposing Imposing, huh? Oh, I've got it. Let's try this. โอ้ยเท่อะ Pose! It makes me recall Spina di Rosula's glorious golden age. But isn't Clementine's pose a bit too bold and heroic? Was she really that kind of person? If we were to stick with this pose, maybe people would wonder if she was actually the real boss behind the scenes. Well, tabloids did indeed speculate as much back in the day, but the Spina pulled a few strings and made both the report and the journalist disappear. Oh, Paimon was just kidding! Please don't make Paimon disappear.
What Florent meant was that we asked the journalist to choose a new alias. You're right, though, that this may not accurately represent the image of her in our hearts. Let's try to come up with something else. A happy pose? You mean something like we were laughing together at a funny joke? รูป candid รูป candid Would all that be able to come through with just a picture? Would we even be able to tell what they are supposed to be laughing about? Yeah, and that'd probably be a massive pain to sculpt as well. Could one of you try striking a pose like you're talking while the other one laughs? That actually sounds pretty hard to pull off. Forget it, let's try something else. โอ้โหใส่แว่นโคตรเท่อะ We tried a bunch of different ideas, but none of them felt right. Paimon's all out of brain juice now, too. Oh, don't worry. We still got a lot of reference shots out of the session, and each of them can be considered to be a souvenir in their own right. Let's just keep the ideas we tried as backups. Man, if I knew I was going to do a photo shoot with the Traveler, I would have prepared a lot of outfits and props ahead of time. Oh, outfits! That's the errand I forgot back in the city. Do either of you still remember that girl? The girl I went to see with you two. Her name is Adele. Oh, Paimon remembers Hello her. She was the one that we It's met me. while investigating Mr. Callus's I was right? wondering if after all this year I'd like to meet อะเดี๋ยวเป็นมุกกากอ่ะ Yes, that's exactly who I'm talking about. So, after the case, she was finally willing to talk to me, and she told me that she wanted to join the Spina too. I said that it's fine, but young children are not allowed to join the Spina. She will just have to wait a few years, and then we'll welcome her with open arms. Since she's still a child, though, she thought I was just trying to let her down gently. But how could I get her to believe that I meant what I said? In the end, I came up with an idea. I'd have a Spina uniform made and give it to her as a gift. But I got so busy and distracted in the city that I forgot to pick the uniform up. So I did forget something important after all. Don't worry, boss. I can send someone to pick it up right away. On the matter of the statue, we should still come up with a few more ideas for the design. I'll have to trouble you to source some for me. We could have just done that from the start. Yeah, you're right. They'll have some value as souvenirs at least. อ๋อยืนคุยเล่นกันเหรอ Navia! Florent, guess who's back? Huh? But aren't you supposed to... Oh, well, if it isn't Coulter. Back already from the Fortress of Meripede? อ้าวอีนี่เพิ่งออกจากคุก That's right. I finally finished serving my time. Gotta say, turns out I was a lot tougher than I thought. After I got out, I immediately made a beeline back to Poisson. You could say that familiar, briny smell became a primal call, urging me to forget everything else and just come back home. You wouldn't believe how much I've missed Melissa's grilled fish. I dreamed about it every time I had to get a welfare meal down there underneath the sea. It's good to have you back, Coulter. You look as well มาริ as ซ่า ever. นี่เมียนางเปล่าวะ And this guy is... Let me introduce you. This is Coulter, another of Spina di Rosula's members. He was found guilty and sentenced to the Fortress of Meripede some time ago, but looking at it now, it was probably another one of Marcel's plots while he worked at the Confrérie of Cabrières. Wait, Mr. Marcel? What do you mean? He was involved in some sort of plot? ฮะ You not เพิ่ง heard ไม่เจอเหรอ anything วะ at all about the ตอนที่ water เขา from the ส่งมันลงไป primordial นางก็น่าจะเจอ sea นี่ Well, I know that Fontaine got flooded, but then the water levels miraculously receded. I thought that was all there was to it and didn't care to ask for any more details. Do you mean Mr. Marcel was somehow involved with all that? Oh, looks like we'll have to explain everything from the top.
that case. A lot of things have happened in Poisson since then. First things first, let me introduce you to these two. They're my most trusted partners, and they've been with me through thick and thin. Now you could call them Spina di Rosula's VIP helpers. Oh, nice to meet you. I don't recall Navia ever generously complimenting anyone like that before. So you must be pretty amazing to get that from her. Yeah, we are indeed pretty amazing. But we've been cool since before we even met her. Humble again as always, I see. Even when I was totally sincere with my praise. Nice, nice. Spina di Rosula always seems to attract great people. Oh, that reminds me. Where are Malus and Silver? Aren't they always by your side? About that. Coulter, a lot of things happened while you were gone. As you can see, even Poisson isn't quite the same as how it was before you left. They lost their lives, keeping me safe during the flood. What did you say? This isn't some kind of morbid welcome home prank, right? You're just scaring me on purpose because I don't know anything about what's happened. I'm sorry, but it's the truth. They weren't the only people we lost either. Many others, including Melissa, also lost their lives in the disaster. Malus and Melissa, dead. They're just gone? Malus. I was planning to give him a surprise gift once I ran into him again in town. I can't believe it. เฮ้ย เห็นไหล่นางปะดึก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 อย่างเงี้ย Malus and Short Coulter were fuse. friends for many years, and even served on many missions together during the early days of the Spina. I can understand how he feels. Let's sit down somewhere, so I can tell you everything that has happened while you were gone. Fair warning, there was a lot. Okay. เราไปรู้สปอยมาแล้วว่า เราเลยแบบ เห็นหน้าไอ้นี่แล้วมันหมั่นไส้วะ อ้าว สูงขึ้นเหรอ หน้ามันแล้วแบบ อยากจะเอามีดจ้วงมึงตรงนั้นเลย อยากเอาลูกยินกุ้งจงหลีโยนใส่หน้ามันตรงนั้นเลยลำใหญ่มากลำใหญ่ขั้นเทพเคาน์เตอร์แค่นี้อ้าวแมวมันหายไปแล้วอะนาเวียได้เล่าเรื่องทุกอย่างกับเคาน์เตอร์ All of this. It's unbelievable. I can't believe that those stories were real. It all really happened. Has the world gone mad? I think you and I both feel the same way about the profound tragedy of Melusa's loss. And the sheer depravity of Marcel's actions. I thought Mr. Marcel would always stand by the Spina. Everything he had, the Spina gave to him. It's unconscionable to have received all that, and yet still plot to kidnap and dissolve you for his insane research. The good news is that the Confrérie of Cabriere is no more. หิวอยากกินมาม่า Gone with แย่ them ว่ะ too is the entire synth manufacturing and distribution network. We finally closed the curtain on that long struggle. Are you sure? But if Marcel wanted to rebel against us, he probably sent word in secret to Romeu. Romu? รอพู Not a name I've heard before either. Florent should remember him. You see, there was once a major internal dispute regarding funding the construction of the aquabus lines. Romeu was the leader of the faction that thought such a vast sum of mora would be better spent improving the town of Poisson. But Mr. Callis believed that an opportunity to collaborate with the Court of Fontaine and the Fontaine Research Institute was hard to come by, and would allow us to build many valuable relationships.
Not only would the Aquabus be a good ฉั business นกินแล้ว investment, เกลือ it would also boost our reputation Gimme. among the general populace, เกลือกัน eventually แล้ว paying เหรอ us massive dividends down the มันกิน line. เกลือกันเลย But the Ano, two sinahi. couldn't come to an agreement. Romeo ended up taking a lot of people with him when he left Spino di Rosula altogether, and the split was on extremely bad terms. Ugh. And with Papa's stubbornness, I can definitely imagine how it must have gone down. And of course, when he was suffering the slings and arrows of outrageous injustice, those relationships that he spent a fortune to build didn't help in the least. Yeah, you could say it was the price he paid for sticking to his beliefs. Oh, that's a good point. If Callus was really as stubborn as you say, then wouldn't he have argued with the rank and file all the time? Oh, yeah. It eventually became a thing that just happened on every day that ended with Y. But Navia, boss, you might not know this, but he wasn't always like that. He used to be a lot better with taking counsel. With him listening to our advice, and Ms. Clementine also frequently on our side, it was pretty smooth sailing for a good many years. But on the matter of the Aquabus, even Ms. Clementine completely stood by Mr. Callus's side. Huh. I never knew. But from my perspective, Romeo's position had a lot going for it. Couldn't they have sat down and talked it out? I think the Aquabus was just the straw that broke the camel's back. On that topic, they eventually came to a rather radical conclusion. They believed that Miss Clementine lost her ability to serve as an impartial mediator when she became pregnant with Callus's child. So, they thought she had betrayed them? But that doesn't make any ป้าสวัส sense. ดีค่ะ Before she was their mediator, my mother was also her own person, and a member of the Spina. She should have the right to take any side she wished. Yeah, but to them, even taking a side was betrayal enough. งี่เง่าอ่ะ They felt like their voices could no longer be heard once their sole mediator had gone Oh, over to the napakali. other side. Of course, Ms. Clementine then passed away, and Mr. Callus began to regard the completion of the Aquabus project as her final wish. With that, the last hope of reconciliation was gone. So that's what happened. From that point on, Romeo and his people cut ties with the Spina, and never gave us any kind of professional or personal courtesy ever again. Perhaps they've regarded us as enemies ever since they left. But even so, there is still no proof that they ever acted in concert with Marcel. I've also heard that they aren't in a good financial position, so they've been lying low for a while. But as long as they exist, อิน they'll จัด continue to be ไม่ a มัน threat. เป็นการโกรธที่งี่เง่าอ่ะแบบว่ากูโกรธมึงมาก เพราะว่ามึงจะเอาเงินที่มีอยู่ไปสร้างอติวาสสร้างรถไฟฟ้าไอ้อะแต่นี่เอาเข้าบัตร We still don't know แทนที่จะเอาเงินมาปรับปรุงเมือง If they're still trying to get revenge on มัน us, งี่เง่าอ่ะ with how distracted and vulnerable we are, now would be the best time. Good thinking, boss. We should keep an eye on them at all times. I'll let my men know right away. Thank you for that, Florent. And Coulter, thank you for telling me about this as well. Don't worry, it's nothing. Do you have a moment right now? How about we go out for a walk? I've heard so many incredulous things เอายา today. ดมมาดมแบบ I'm finding it a bit hard to calm down even now. I mean, to think that I'll just never see them again. Ah, in that case, why don't we go back to the court? I can pick up Adele's uniform while we're there as well. It'll save Laurent's guys a trip. Want to come with me again, you two? You don't mind, do you, Coulter? Of course. That's fine by me. Then let's go! Paimon feels like a lot's hinging on this visit. We really are the best of partners. Come on, let's go. ยาดมช่วยชีวิตคุณได้ จังหวะนี้ เห็นอีหน้าอีนี่แล้วมันแบบไฟมันลุก ไฟในตัวมันเดือดพูดพลาด มันเกี่ยวอะไรวะ กับการที่สร้าง
อะควาบัสเนี่ยไอเส้นเนี่ยอะควาบัสกับการปรับปรุงเมืองเพอร์ซอนมันต่างกันยังไงวะแล้วก็คือถูกระเบิดไป1 สายแล้วเลยนะเพราะอีแลบเนี่ยโคตรแย่ฉันไม่เข้าใจเลยจริง Are we not taking the boat this time? It's nice to walk from time to time, isn't it? Think of it as something like a hiking trip. Once we're there, we can stay a few days before we return. Sounds good. I haven't walked this road in a long time. ฉันไม่เข้าใจแต่มันโกรธกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคนเราอะแบบว่าเพราะว่าการผิดใจกันแค่ครั้งเดียวคุยกันไม่รู้เรื่องมันต้องถึงกับขั้นแบบกูไม่นับญาติกับมึงแล้วในชีวิตนี้อย่างเงี้ยเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ Well, we've walked far enough for now. Let's take a break. Since we're out for a walk, we shouldn't stress too much about the destination. I've grown old, so I'm not as fit as before. It's a good thing that at least my work down in the fortress was quite the workout. Well, Paimon thinks you're doing great. We didn't have to slow down for you at all. Back in the days before the aquabus lines were built, we often had to hike north with our goods, then catch a boat to the court. Malus and I must have traveled this way hundreds of times. When we were tired, we would lay down for a while on the grass, and when we were hungry, we'd catch a fish or two. The Spina was still on the rise back then. Mr. Callus was generous, and everyone had the chance to strike it rich. So, of course, we all worked really hard. And now, in the blink of an eye, the aquabus lines have been built, and this road has fallen into disuse. Disuse? Oh, I know. I was just being a little nostalgic. Then let's stay here a bit longer. Anyone want snacks? Oh, is this another chance to try some of Navia's macarons? Macrons? I've been dreaming of Macrons? ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ Macrons? Yeah, Macrons? I figured you wouldn't say no to a few more. Oh, wait. Let me check if I have all the ingredients. Malus and Silver used to take care of tasks like this. Okay. The stove's looking good. And as for the ingredients, seems like we're all out of flour and sugar. Oh. ไม่ต้องห่วงเรามีนะเบีย Oh, but it would be Nhớ too rồi. much to ask you to go on a trip just for the. We should contribute to making the macaron too. Don't Macrons? worry, we cook out in the wild all the time, so she should have some stuff on hand. ใครมากินของว่างเวลานี้ Then I'll leave the อะไร ingredient gathering to กิน you. ได้ As long as we have some sweet flowers and wheat, I can start the baking. Then I'll go look for some boxes nearby for a makeshift table and chairs. Great. Then I'll prep the stove. Let's get to work, everyone. ไหนบอกว่าจะไปเอาชุดให้น้องไง มาแวะทำอะไรก็ไม่รู้ นาเวียเรายืมแป๊บนึงนะ เรายืมทำอาหารแป๊บ เราก็ต้องทำเหมือนกันอะลุกไปต้มมาม่าแป๊บ แย่มากคุณจิมมี่ Ah, how did it go? Did you... ส่งของ You've all done your part. Just leave the rest to me. Whoa, these macarons looking Macarons! magnificent! Your cooking is as good as ever, Navia. Boss's baking skills Oh, have soy. always been famous. Everyone in the Spina knows how exceptionally talented she is. KFC อร่อยมาก แย่มาก It's just a hobby. There's no need to แซนด์วิชฉันอร่อยมาก Have you two seriously never considered joining us? You're so close to the boss, and she obviously trusts you with all her heart, so...
Was it that obvious? I just thought you would be a great fit, that's all. You just happened to walk in on our little reunion. It's actually been quite a while since we last spent time together. Adventurers never stay in one place for long. The name of Spina di Rosula would just tie them down. Besides, after everything we've been through together, I'm sure our hearts น้ำปล่อย will น้ำ remain ทุย intertwined. น้ำเปล่าอร่อยมาก We found ourselves น้ำปล่อย on ก็มา opposite sides of the world. น้ำเปล่าอร่อยโอเคครับอะไรอยู่โกรธอะไรวะ Even if Paimon was far beyond อะไร she'd still remember the delicious taste of Navia's macaron. I understand now. Then I am very lucky indeed to have been graced with the chance to meet the two อะไร of ของ you. พวกเธอ I will endeavor to make the most of this short yet fortuitous encounter and enjoy every moment we spend together. We've got no wine with us, but let's still toast with water in celebration of this moment. แปลกๆอะไรเมื่อกี้ยืดตัวพี่ฝนช่วยหนูด้วยเขาโกรธอะไรหนูกันก็ไม่รู้หนูแค่ยืดตัวเอง Toast! หนูแค่ขยับยืดตัวเฉยโกรธอะไรหนู May your travels go smoothly, may the Spina continue to grow, and may our friendship last until the end of time. ทำไมต้องสะกดสำรวมอย่างนั้นวะ Let's move out then. I asked some old acquaintances in town to make Adele's uniform. ไม่ว่าหนูแค่ปิดขี้เกียจเองแล้วทุกคนก็แบบสำรวมคืออะไรปิดขี้เกียจกูข้ามทำเสียงหรออะไรเงี้ยคิดเยอะยังวะ ใช่ไหมพี่ I present. เอ้ยโดนบุรีโดนแกงHey there, Ludovine. How's business lately? The demoiselle of Spina di Rosula. I must say, your generous patronage is the one thing keeping me from going bankrupt. Nonsense. We all know what a talented businesswoman you are. No, and don't forget, she's the boss now. My mistake. I just got so used to calling her demoiselle. เสียดายลูกเขาโดน Are you here for the uniform? Yep. I forgot to drop by earlier when I was running errands around here. I didn't expect demoiselle to come and pick it up in person. นาทีที่แล้วครับ Just a uniform after all. Any of your folks could have come instead. รอเดี๋ยว Navia's always like to take even small things seriously. Hey, that's not the only reason I'm here. We mostly just needed a walk to clear our heads. There are few things more uplifting than taking the first step on a new journey. Boss has got a point. Going on a trip with friends is always แต่ better น้ำเปล่า than เมื่อกี้ staying พูดว่า cooped up น้ำบ่อย at ไม่ใช่เหรอ Very แล้วน้ำบ่อยคืออะไรอ่ะ Please, wait here while I retrieve the uniform for you. ไม่เกี่ยว Can someone remind Paimon again why Adele wants to join the Spina? She hasn't given me any concrete reasons. All she says is that she really looks up to me. After we cleared her father's name, she became a lot more cheerful and outgoing. It's probably because she now knows for sure that her father was never a bad person. She said she used to be terrified of Papa, so as a result, she found all the rest of the Spina super scary as well. But the Spina is very different now. She mustered up the courage to talk to me, and felt like I could really understand her. อะไรวะเนี่ยวันนี้จะมีแบบอุปสรรคเรื่องนิ้วอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย You could say that. By จับอะไร uncovering ก็ the truth เจ็บ about ไปหมด the case, I was able to give her closure at the same time. เฮ้ยหนูว่าไง She พู said ม that she ฮัลโหล wanted to become someone like me. Someone who could lend a hand to others, instead of standing still and waiting for others to help her. ประเด็น From อ the ยู่ sound ที่ of it, เสียง she'll บิด be a ขี้เกียจ wonderful ปะ addition to the Spina. I เดี๋ยวก็ think ว่า so กันเลย too. พี่ But for now, let's focus on giving her a great atmosphere to grow and thrive. โหลอะไรบิดขี้เกียจหรือท่าทำเสียงเหรอ And can บิ really ดขี้ make เกียจ that decision ในความเงียบ herself.
Is something up, Traveler? Someone is tailing us. Tailing? Oh, Paimon's coming. I'll go check it out too. Coulter, please hold on to this for me. All right. Paimon saw them too. ก็ไม่ได้ห้าม They แต่ headed up. เสียง Stop right there! โอ้ยนาเวียวิ่งน่ารักอะวิ่งตามตูดนาเวียถ้าเราไม่วิ่งตามมันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้า เอ้า ไม่วิ่งตามก็ได้เฉย We knew you were going to be difficult. Seems like if we want them to talk, we're gonna need to teach them a lesson first. Brothers, there's no need to skulk in the dark anymore. Let's take them out. You're gonna take someone who took out a god Oz reveal by Gather. ยังไม่ได้ยิงเลย หยุด feeling lucky. Smile. ยังไม่ได้ยิงเลย Now talk. Who are you, and why were you tailing us? เสาจงลี Don't think we'll let you off easy if you keep silent. How did it go, boss? Are any of you hurt? If you thought they stood any chance against us, you were sorely mistaken. Anyway, stop playing tough and start talking. There won't be any room for negotiation once the Maison Gardiennage gets involved. We're looking to get vengeance on Spina di Rosula สั่ง EXE จริง and can't beat you in a fight. We admit it. Get revenge? Wait, you're not Romeu's followers, are you? You actually know that name? But if you do, then surely you should understand why we hate you so much. งี่เง่าจัง Indeed. You haven't got the faintest hope of winning right now. We were out drinking when we saw Navia. We got so angry we decided to follow you guys and look for an opportunity to really mess up your day. Too bad you guys messed up ours first. เกิดอะไร Huh? They follow us all the way here You're pretty sharp. But so what? We didn't do anything. And now it should be pretty obvious that we can't do anything to you anyway. Seeing you like that just really ได้มา ticked ม่า us off. มาม่าอะไรพี่ And we let the drink go to our heads. Listen, Callus is long dead. No matter what happened in the past, I want to be able to start things anew. I am the current president of Spina di Rosula. If your boss wants to talk with me, I'd be happy to meet with him. I won't press charges for your attack. That should also help demonstrate my sincerity. I understand. เสียงเปลี่ยนเลยอะ Thank โทน you. เสียง I'll let our boss know. But if you so much as think about pulling something like this again, เป็ดพะโล้อ๋อ I won't be so lenient next time. Understood? All right. We get it. Come on, let's go. Are you sure it's okay to just let them go like that, Navia? I don't want to inherit my father's grudges, too. Huh. Moreover, when it comes to the Aquabus, I don't think what my father did was entirely correct either. If the other side is willing to talk, I'm happy to open the door for a reconciliation. Opportunities for new beginnings are all around us. I support Boss's decision as well. The concept of an eye for an eye is a primitive practice that has no place in today's Spina di Rosula. Yes. Plus, we already know that they're strapped for cash. If their financial situation is that dire, they don't have what it takes to challenge us. So this may be the best time to talk. I still think we should keep an eye out for Romeu's spokesman. If he decides to ignore the warning I gave his men, then we could still have a fight on our hands. Yeah, those guys definitely ควร didn't ไป look นวด like big fans of yours. ควรไปนวดอย่างแรง I'd rather things not go that far, since
though we haven't talked to each other for years. Oh. Once upon a time, we Oh, were all wow. a part of the Alright. Spina di Rosula family. Yep, that's how I feel as well. Anyway, now that we've sent them packing, we don't have to worry about those guys anymore. It's getting ที่ late ทุกคน already, บอกว่า so why don't we stay the อะไร night อะ in the พี่ Sandra? We can head back to Poisson tomorrow. I'll also ask someone to write Florent a letter and inform him of everything that happened here today, so he can increase security มัน around ปวด Poisson ตัวไปหมด and เลย be on guard against any suspicious ป่วยปะวะ individuals. อย่านะ Do we have to ไม่ stay อยาก in the ป่วย Fleur ตอน Saga ปีใหม่นะ again? ไม่เอา Even the pillows there smell like seaweed. Sorry, that's just what เรา happens อยู่ใน when การ you รั live กชา near เราก็ได้ water นา and เบีย don't get much sunlight. Poisson's pretty much the same though, so I've long since gotten used to it. We can still go out in the evening for some grilled fish and drinks though. Bet you there'll be people singing sea shanties too. There was on the ship that had to see the video on the sea shanty. Okay, Paimon's on board now. Let's go. Paimon wants to sing too. Singing sea shanty ก็มา There was a ship that had to see the video on the ฮะ ฮะ What the hell เอาจะกดดูอ่ะ The Steambird is an excellent publication. They have many outstanding journalists, and the editor-in-chief is always open to... เพลงมีมก็มา จริงๆอ่ะ Poison กับ Fortress of Meripede ก็ดีไซน์ไม่ค่อยต่างกันปะใช่ไหม If you think about it, it would be kind of weird if the Spina's base at the court was some super luxurious building like the Palais Marmonia. Totally. Right on the money, Paimon. Although, of course, with the continued growth of the Spina, Papa wanted Poisson to eventually grow into a metropolis, not unlike the court. He was a very ambitious man, who rarely looked behind or beneath him. For better or worse, that always made him stand out from the crowd. And that's also why people hated him just as much as they loved him. All right. Why don't you go wait for me at the restaurant? I'll go do some prep and I'll get someone to tidy up your room while I'm at it. You can use the same room as last time. You still remember the room number, yeah? Yep. Kinda hard to forget when there are only so many rooms here after all. Oh, did I just hear someone taking a dig at Fleuve Sandra? I'll tell my guys to stuff your pillows full of actual seaweed right now. Oh, Paimon, sorry! Please have mercy, Navia. If you do that, then Paimon really won't be able to sleep at all. I was just kidding. Be on your way now. พักผ่อนก็ได้นะทำไหนไม่เล่นให้จบ พี่กินกาแฟอยู่ยังง่วงเลย จริงพี่ เดี๋ยวนี้ค่ายนี้ชอบยิงมีมใส่แบบไม่ทันตั้งตัว Let me do it for you Sit inside oh Let me do it for you ไลฟ์แพดสตาร์เร็วยังโดนลิกรูได้ Hello? Are you asleep yet? อุ๊ยนาเวียมาขอให้เราไปเดทหรือเปล่า I just figured that since we don't want to go fishing, I've got some... โอ้ของเดือนหน้ามีวันที่ 14 พี่จะไปเดินเล่นงานโคโคโร่แจ้งให้ทราบ You don't have to do any actual fishing if you're too tired. มีหมา Just think หน้า of it ยาว as keeping me company. Okay, let's go. พี่คิดว่าพี่อยากจะเลี้ยงมันอยู่นะอีหมาหน้ายาวเนี่ยพี่ว่ามันน่ารักดีแค่มันโง่ Let me do it for you
Let me do it for you ถ้าพี่เลี้ยงหมาหน้ายาวแล้วพี่จะตั้งชื่อมันว่าอะไรอะตั้งชื่อแบบ Let me do it for you ลูก Let me do it for you คอมมี่คืออะไร ยาวไป ก็ใช่หรอกสวัสดีครับสวัสดีซาร่าค่ะ What's the problem? Lots of people in Poisson use rods like these. But shouldn't fishing be all about, หมี attentively watching the มี float and then ดีแล้ว excitedly ที่ reeling in the ไม่ catch รู้จัก when you finally โอ hook เค something? มี Well, that's Let one me way to มีลู enjoy กเหรอ fishing. What do you think, traveler? ผมก็เพิ่งเล่นเสร็จเมื่อกี้เหมือนกันเอาเหรอ That's how I feel as well. To me, I'm happy as long as I catch some fish. ชื่อพีนอคคิโอโอ้โหอันนั้นก็ยาวเหมือนกัน Shocked at how much energy you still have at this hour. มันเป็นพันธุ์อะไรอ่ะมันชื่อพันธุ์ว่าอะไรปกติพี่จะตั้งชื่อหมาตามพันธุ์ To even มันคือ keep พัน our ธุ์อะไรวะ eyes open. Huh. It might just be something that runs in my family. That's a thing? พาย I'm sure you'd get Pineapple. even sleepier if I delved ได้ยิน more เป็นเพลงเลย deeply into it. Anyway, I was just thinking about how grateful I am to my mother. My father always had a lot of unrealistic expectations for me. But the more that he tried to get me to become like him, the less I wanted to listen to what he had to say. My mother never had those kinds of expectations, though. I've heard that she had only one wish for me, which was that I would have a happy and secure childhood. All the members of the Spina greatly respected her wish, so no matter what I did as a child, they were happy to humor me. Can you imagine? Whenever my father wanted to scold me for something I'd done, everyone would form up into 2 rows and just stand silently and listen to him rant. Maloose and Silver were always there too. No matter what Papa Pain. yelled, Yeah. nobody else would say a word. Eventually, Papa must have recognized scolding me over trivial matters was pointless, because he eventually stopped getting on my case so often. Paimon would have never guessed. Yeah. Looking back on it now as an adult, I can hardly believe how patient and kind everyone was. When I was young, I often thought that I could do whatever I wanted, because there'd always be someone there to clean up after me. But once, พันธุ์ I saw เบอร์ Maloose ซ come อย back wounded. อ่านถูกไหมอ่ะเบอร์ซ He อย wouldn't อะ tell ค่ะ me how he'd been injured, but เพลง I มาก could ครับ tell it ผม had กด something กา to do ชา with me. I learned then that there's เ always บ a ก็กด cost กาชา to เพลงเหมือน making กัน a mistake. Because if you do falter, there'll inevitably come a time when you'll have to face the consequences. And when that time comes, those most precious to you really will throw themselves in front of you and pay the price for your mistakes. คือจะบอกว่าภาคเนี่ยในเกนชินเนี่ยเศร้ามากนะหันไปอ่านแชทปุ๊บ pineapple pain pineapple apple pain อย่างเงี้ยก็ช็อตฟิลอยู่วะ ช็อตฟิลจัดอะ Sorry. I shouldn't have brought that up. I wasn't planning to talk about sad things tonight. Basically, I was just saying that the nurturing atmosphere of the Spina must have been my mother's legacy, rather than my father's. And if that's the only way that I can continue to feel her love, then I'd like to pass that warmth on. หลังฉันอ๋อ Is that why you let those guys go today? อะไร Although, maybe there's a part of not wanting to repeat the mistakes of the past. I want to be reasonable, at least. Hey, look! I think you've got something on the line! But why isn't the rod automatically reeling it in? Oh, there must be something wrong with how I installed the mechanism. It was my first time putting one of those rods together. อ้าว Can't let it get away. Come on, you two. Let's catch it. จับปลา You want Paimon to help too?
pineapple เพจ้ะกลายเป็นกุ้งแล้วAfter the time you finally to the prize catch for the rest of the night, you rod continues to rack up catch after catch royal for some reason. Navia can't seem to hook a single fish. Navia is quite upset about her bad luck, but it's only when you realize you begin to head back that time and discover the real reason to the mystery. She never has a single bite. You didn't attach a hook to your line? โอ้ยนาเวียโอ้ยเอ็นดูโอ้ยลูกโอ้ย Stop wasting time. The boss ain't gonna wait all day. อ้าว We'll go ahead with the operation tomorrow. Do with that information as you wish. Well, your rod was missing a part too, so I guess that makes it fair. Well, if we're just talking แต่ about เราเองน่ารักปะ missing แฟนฉันไม่ใช่แฟนเธอนาเวียของฉัน Never mind. Paimon really can't keep her เซียวแม่งตบหน้าแล้วเซียวจะเดินแฟนใครแฟนมึง Go to กู bed. เนี่ยแฟนมึง I เซียว had a เซียวบอก great time today. See you tomorrow. So how was last night? Did you get a good night's sleep? Paimon dreamt that she danced with the sea stars, so you could say it was stellar. Get it? ดูหน้าดิ ไปเรียนมาจากไซโน่แน่นอน I didn't know you had such a great sense of humor. See, this guy gets it. Anyway, let's head out. I'll arrange for a boat to take us back to Poisson. I'm sure Adele will be happy to see you two again. ลูยี่ก็มาPaimon hopes she'll really appreciate your gift. I hope so too. ใช่เปนาเวียไปเยอะ โอ้ได้ fishing rod มาด้วยเหรอ ไปโพซอนต์โอเค ไม่อยากกดกาชานาเวียใช่ไหมกดแล้วได้แล้ว แค่ตอนนี้เอาน้องออกจากตี้เฉย Adele, we're back. We brought you a Adele! gift from the court too. Whoa, thank you so much, boss. Don't call her boss, okay, Adele? Just เสียเท้าเอวแล้ว Miss จริง Navia พี่ would จริง be fine. Oh, it's all right. I don't mind. Besides the gift, I've also got another surprise. Guess who's here? It's been a while. ทำไมต้องส่งอีโมจิอันนั้นมาวะโซล่ารีบไปก่อนนะบายบายบายครับพี่บอล it's you ชาติ two. สวัสดิ์ครับ It has been a while indeed. Thank you so much for your help on Jacques' case. I've heard that you also รูบิโอ helped กด save เจียวแล้วก็ all แย่ละ Fontaine. 40 You're truly just like the great heroes of legend. You're really amazing. And if Miss Navia's your friend, then she must be super amazing too. What's in this thing? Can I look? Of course. Go ahead. โอ้ยน่ารัก Oh, it's a Spina di Rosula uniform. Is it for me? But isn't it a bit big? Well, it's a gift for future you. When you first told me that you were interested in joining the Spina, I was overjoyed. But it's the Spina's responsibility to protect everyone as well. Being a member means becoming involved in all kinds of dangerous situations. And since you're still young, I don't want your mom to have to worry about your safety. So I turned you down then by telling you that you'll have to wait until you're older. But this uniform is a promise that you can join us once you're old enough to wear it. Oh, so that's it. Well, thank you so much, Miss Navia. I'll work hard and grow up as fast as I คุณ can. ไปพากย์เสียง
น้อง But เวอ you ร์ไทย can't really grow up faster by working hard. You've got to be เอ๊ะ patient. ภาคเสียงน้อง Everyone, That's- I'm really grateful that you ภาคเสียง remembered my น้อง daughter's เวอ wish ร์คุณจีน and น่ะ took it แปลว่าอะไรวะ seriously. Thanks to the protection of the Spina, even though her father's no longer with us, we've still felt plenty of warmth and security. Oh, it's the least we could do. As long as you live in Poisson, even if you're not an official member, you're still part of the family. Boss! โอ้โห Huh? Is something up, Florent? I've got something urgent to report. Romeo and his folks have gathered Romeo. outside Poisson and even shipped in a huge pile of explosives. What? Explosives? What do they want? It seems like they've been planning this for some time. We started investigating as soon as we received your letter yesterday. But Romeo and his folks must have gotten wind as well, because they abandoned their former posts before we could even check on them. We investigated their tracks and found out that they're after Poisson. Could they have smartened up since we caught them red-handed at the court? Seems like they've got no interest in sitting down and talking at all. We should have gone straight to the Maison Gardiennage. Sorry, I underestimated the situation. มึงอะไรใส่ศึก แม่งเอ้ย Too Yeah. late now, I suppose. ขอเถอะ Florent, where are they keeping their explosives? On the hill to the east of Poisson, near the Clementine line. ไหนเขาได้มิน They want to blow up the Clementine line? Certainly sounds like it. Romeo and his followers hate the Spina and everything to do with Callus. And the Aquabus was the source of their contention. If they manage to blow up the Aquabus line, all that rubble will come crashing down the hill and straight into Poisson. Are they insane? There's tons of innocent people in Poisson! Yeah. If they've been planning this for ages, they're definitely not going to let this opportunity slip by. We have to issue an evacuation order to the townspeople and get them as far away from the entrance as possible. That should save them from the worst of it. Let's get everyone onto our ship. That should be the safest place. My dear partner, can I leave the Clementine line to you? If the explosives do go off, not only would the people of Poisson be in danger, any aquabuses using the line would plummet to the ground. Let's stop their insanity first, then settle the score with them. ได้เลยนาเบีย Leave it to us, Navia. Please stay safe, too. Let's go, you two. We've got to act fast. Miss Coralie, please take Adele to the ship. Watch out, boss! แย่มาก มึงจะฆ่านาเบีย กูจะฆ่ามึงก่อน I thought all the annoying little hindrances had left, but I still couldn't get rid of you. You mean this was all a trick? So that you'd be left alone with me? Coulter, are you with Romeo too? Oh. I get it now. You knew about their plans all along. You only told us they were doing badly so that we'd drop our guard. Not quite. Though I share their positions on some issues, I've never cared for his more radical ideas. And that's because, out of the entire Spina di Rosula, I only hate you. Only you, Navia. You better stick close to me. มีเงามาก Romeo promised me that he would leave Poisson alone if I could just take you out. But it was like you were glued at the hip to that pesky traveler. You never gave me a chance to make my move. Romeo has lost his patience. I didn't have to be here today, you know. But I swore that I'd kill you, even if it meant being buried with you in the rubble. Why? Only someone as clueless about the past as you would ask such a foolish question. You never saw the heyday of Spina di Rosula, nor did you ever live through the golden age of Poisson. But
I saw it all with my own eyes, and then I had to watch it all die, little by little. And it was all because of you, Navia. Clementine died because of you. Callus died because of you. Malus and Silver died because of you. And so many more dead. Everyone dead, all because of you. So the shock and grief you showed us before, that was in Act 2? Now you're catching on. I heard Malus was dead the moment I got out. Did you know? Down there in that blasted fortress, I spent a long time thinking about what happened and resolving to apologize to Malus as soon as I got out. Back then, because of that aqua bus, we had a huge ต่อยแม่ง fallout. เลย I was convinced that all he cared about was loyalty, and that he had completely lost his capacity for critical thinking. The years passed by in a blur after that. I thought I had finally begun to understand him, and that he could help me relive the good old days again. But then he died, and it was because of you again, Navia. It's always because of you. even though it's a I fact once loved but Despina and Poisson more than anyone else. they did But what is left now of either besides death and ruin? You've single-handedly destroyed everything that was beautiful. Everything I've ever loved. Don't listen to him, boss! He's just spouting nonsense! Have you ever considered that maybe the people around you don't actually care about you at all? Have you ever considered that maybe you only get respect because you're Callus and Clementine's child? That you've never done anything worthy? That you're just a big nothing? Have you ever considered that maybe people don't stay in Poisson because of you, but only because they have such beautiful memories of the past before you came? Because if you do Bah. falter, there'll Bah inevitably nga. come a time when you'll have to face the consequences. And when that time comes, those most precious to you really will throw themselves in front of you and pay the price for your mistakes. พูดมาก Yeah. ปากไม่ดี Looking back on it now as an adult, อยากจะกระโดดเข้า I จอ can ไป hardly ต่อย believe มัน how patient and kind everyone was. But is that really why they support me? Is their kindness real? Shut your mouth! เอามาลูกด่ามาลูกเอาเลยลูก And my mom loves her too! เอาไว้ลูกด่ามัน I don't know how to explain it, but I like her, and that's that! I'm sure Mr. Malus would be extremely disappointed in you right now. You've somehow managed to pin the blame for every mistake and tragedy in our history on the boss herself. Get out of the way, Florent. I don't want to hurt you. มึงคิดว่ามึง You're gonna have to. Boss, there's no time for this. Stop hesitating and get out of here before you get ดี buried. ฟูยูซอสซะแล้ว Maybe you think you're being the realist by painting the history of the Spina and Poisson like this. But the love that I felt from everyone was just as real. I felt it. They've helped me get to where I am. And even now, I will continue to believe in that love. So let me show you just how much I love the Spina di Rosula. จัดมาเลยนาเวียอ้าวคนเดียวเหรอ เดี๋ยวฮะ Coming at ya! This one's got your name on it! ยิง Proper send-off from the Spina with love. This one's got your name on it. ชอบมากโอ้อะไรวะกำลังมันเลยบ้อง Laurent, I'll leave the town to you. Summon the other members and help with the evacuation of the townspeople. If you find any of Coulter's accomplices, subdue them quickly, and don't give them the chance to harm any ordinary civilians. I can't allow my partner to face the danger on the Clementine line alone. โอ้เราไม่เป็นไรหรอกนา I'm เวีย on it.
Are you okay, Navia? อ๋อ I don't know, but I have to go. หืมสมกับเป็นหัวหน้าจริงๆเลยนะ Let's hurry up there. We have to protect the Clementine line. If they're gonna blow up the waterway, they must have planted the explosives next to the support pillars. Okay support pillars ไม่ว่างโว้ย sorry แต่ปล่อยโปเกมอนไปตีก็ได้ ปล่อยโปเกมอนไป ปล่อยโปเกมอนตัวหนึ่งอะฝากด้วยอ๋อ Shadow Raven, let night fall. Stabilize! Say cheese. These must be the explosives, right? And this is the control mechanism. How can we disable it? Oh, Paimon's too scared to touch any of this stuff. what's that Huh? There's a strangely shaped hole here. What is it for? could it be a keyhole oh yeah Oh, that certainly sounds possible. Maybe one of the people we just beat up has the key. ชาร์ลอตมาทำข่าว ใช่ You ใช่ take this side, Paimon will take the other. Let's see what we can find. โอเค คนเอามาคนนี้เหรอ Oh, you found it! That's amazing! โอเค ขอคนนี้ด้วยได้ไหม ขอบคุณสำหรับเงินครับ ขโมยอะไร ไม่ได้ขโมย That should do it, right? Navia and Florent should be able to relax now. ใช่เราควรไปตรวจสอบที่อื่นต่อ Oh, you're right. They could have set explosives elsewhere, too. Let's go. แล้วก็คัดซีนโอ้ตูม They're gonna bury Poisson! โอ้โห ดูมิน โอ้ย Great work, partner. Just leave the rest to me. โอ้ย Attack, Navia! You can't block them all! Look, I'm doing this the Spina way. ลมแม่งเป็นอาวุธได้ด้วย โอ้ Fire!กรี๊ดโอ้ยชอบ I heard from Thierry that even they're your enemies now. They were once a part of Spina di Rosula. Do you plan to settle this privately with them? I have nothing more to say to them. Regardless of whether their hatred and anger towards me or the Spina was justified, anyone who's willing to endanger innocent civilians is no longer sane enough to even be ไง worth คุณน้อง trying to talk ไง to. คุณพี่ Please prosecute them in accordance to the law. Spina di Rosula will not raise any objections. โคตรเท่อะ We're very appreciative of your help. Without it, the consequences would have been far worse. All right, this operation is a wrap. Take him away. We won, Navia! We saved everyone! And you were so cool!
Yeah. Luckily, we were just in time. You look a little pale. It's probably because I expended too much elemental energy at once. I'll be fine. Don't worry about me. น้องเสียมานาเยอะว่ะ But you usually glow up whenever other people compliment you. Paimon's not used to seeing you like this. Boss, we managed to catch all the infiltrators in the town. The Maison Gardiennage is taking them away as well. Seems like Romeu really went all in on this mission. If he sent literally everyone he had, though, that also means we've caught them all too. We won't have to worry about them from now on. Got it. That's good at least. Coulter, I can understand how you feel. The things that we lost, they're forever beyond our grasp now. And that makes them appear even more precious. เฮ้ยปูมันเดิน I'm not อยากจับว่ะ Callous, and I will also never become him. The Spina and the Poisson that you loved are both gone. But I will not change how I feel about our future. I still believe that this is a great opportunity to start anew. I will spend more of what the Spina earns on the betterment of Poisson. What's more, I'd also like to propose some changes to the aquabus routes, so that one day, the people of Poisson will enjoy the boons it brings as well. I know what you're trying to say. Mr. Callus would never have said anything like that. There are too many things in life that are just beyond our control. In that, we are the same. Henceforth, you are no longer a member of Spina di Rosula. But once you're discharged from the fortress again, you're welcome to pay another visit to Poisson. Thank you, Navia. คือแม่งเพิ่งออกจากคุกแม่งกลับเข้าไปในคุกใหม่อีเนี่ย Risley be like เอ๊ะเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เอ้าเพิ่งออกไปไม่ใช่เหรอกลับมาอีกแล้วเหรอ As I thought. Risley แบบ Boss really is a kind and gentle person. She is also, I must say, a truly unlucky person. Thank you for protecting the Clementine line. I was actually really scared, you know. If I'd lost the Clementine line too, I wouldn't know how to live with myself. A name is a way to etch a memory onto the world. Losing the line that bears her name, that I can see every day, would be like losing my mother all over again. Seeing it still standing there, tall and proud, it makes me really happy. What happened while we were gone? Honestly, you look more upset than tired or anything. Just give her some time. ไอ้ปู So much. โอ้ยขอจับ I want to ask you something. And please, tell me the truth. Do you really see me as your partner?เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถามเราใช่ไหมแน่นอน ไม่ใช่ลูมินอีกต่อไปแต่เป็นตูอยากได้รูปเนี้ยอยากได้รูปนี้ แต่ว่าเป็นหน้าลูมิเอาลูมินออกหน้าฉันซิม Of course. เหมือนเดทติ้งซิมเลย That's good then. Hearing that, it brings me more relief than I can say. How do you feel, Navia? Any better after taking a break?
I feel quite a bit better. ยากจัง But เฉลยหน่อย I เฉล should ยอะไร probably still rest for a few more days. Sorry, partner. I said some weird things earlier. Feel free to just ignore me. แหมสารภาพรักกันเราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็รักเธอเหมือนกันเซียว I ตบ used หน้า to กู think แล้ว that จังหวะนี้ I'd never doubt myself. But you could say I've discovered that I'm not as strong as I thought I was. Coulter mentioned my parents, as well as Maloose and Silver. It's all thanks to them that I've made it this far in life. Do you think they ever regretted the choices they made? Has my existence made this world a better place? เชียร์แพ็คกระเป๋าแล้วไม่ You've already done more than enough. No matter what others think, we'll always support you to the end of the world. ร้อน Well, since it's ended up like this, I suppose it's time for me to make a confession as well. There's something that I've been keeping from you as well, boss. Please, follow me. Florent, I hope you can understand that I can't deal with any more shocking revelations. Don't worry. This surprise will be a pleasant one. Pleasant one หัวสั้นหัวสั้นเสี่ยวกำลังขอลางานไม่เดี๋ยวไว้เดียวที่เสียห้ามหนีบี้เลยใครมาเป็นของบี้แล้วห้ามหนีบี้ถ้าเขามาเป็นของบี้แล้วเขาคือของบี้ตลอดไปซึนยันนิดนึงว่ะถ้าเธอคือของฉันแล้วเธอคือของฉันตลอดไปไม่ว่าเธอจะไปไหนก็ตามเธอก็คือของฉันแต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อได้เธอมายันเลยว่ะยันที่ไป Why is everyone gathered here? And what's this? This was supposed to be a gift to you from everyone in the town. We were originally planning to show it to you once it was finished, but special times call for special measures. I've never seen you look so defeated before, so I've decided to show you the designs before the final product was done. Do I really look that bad? Well, if you're ready, I'll unveil the present. ขอขัดจังหวะแล้วไปเข้าห้องน้ำแป๊บได้ปะ แป๊บนะ
ะมาแล้วแม่ทรงผมเหมือนนาเวียเลย This is... Papa, Mother, and me. We designed the look for Miss Clementine based on old camera records, as well as personal recollections from members of the Spina. Wow! This is the statue you mentioned before? It is indeed. To be honest, we decided on the design a long time ago, and gave the sculptor permission to begin working. We only asked Boss to decide on a design so she wouldn't realize we had already started. How could we only have statues of Mr. Callus and Mrs. Clementine? Even though Boss is still young, we've all seen the work she's put in regarding the whole synth business and the rebuilding of Poisson. We wanted to commemorate her contributions with a statue as well. I don't know what Spina di Rosula was like in the past, but I know it's a great organization now. With Navia around, we're not worried about this place's future. We are gathered here today to tell our boss that we support you and believe in you wholeheartedly. I believe everyone is here for you, not the glory days. That's what we believe as well. Thank you so much, everyone. Then I'll be brave and just accept everyone's support for what it is. This really is quite the surprise. I never thought that I'd have the chance to stand next to my mother. Not even in my wildest dreams. จบแล้ว ไม่ได้แอบกินขนม นาเวียสวยได้แม่จริงๆ โอ้ยนี่ไงจี ทุกคนเราเจอจีแล้ว โอ้ย เราเจอจีแล้วอ่ะ แอลแต่มันเป็นผ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อแค่ดีไซน์เฉยๆใช่ไหม It seems like I started to... Looking back on it, I'm honestly embarrassed by how I'm sure everyone longs for that one thing in life that seems trivial to others, but they themselves can never obtain. To me, that would be a family portrait. I've always been super jealous of other people's family photos. I've never thought I'd receive a family portrait of my own. Especially not like this. It seems like I'm not such an unlucky person after all. แหม It seems like looking back on it, I'm... Oh, whoa. Why'd you have to remind me? Please แหมเขินตอนสารภาพรักกับเราก็บอกมา listen for me. Oh, forget it now. Please forget that I ever said anything. Oh, wait. But it'd also be bad if you were to forget it. Okay, but please keep it a secret between us from now on. Please don't ever mention it again. แหมเขินเราก็บอก โอ้ย You know, I've thought about it before. Though my mother only wanted me to live a happy life, that's actually a tall order as well. ด้วยจีงอนว่ะ Practice, it's just as hard เห็น to ปะ achieve my father's expectations for me. จีมันงอนอ่ะ My เห็นปะ parents had very different personalities. They always had a lot of respect for each other. The Aquabus project was a monumental project that stood to benefit all of Fontaine. It would have been a little close-minded to assess or evaluate it only from the perspective of the clan. I think that's probably why she didn't step in to mediate or oppose the building of the lines. โอเคเรียบร้อย จบเควสแล้วนะคะก็
จบแล้วน่ารักใช่โอ้พอใจกับสตอรี่เควสไหมก็พอใจอยู่นะมันถ่ายรูปอันนี้ยังไงอะหรือว่าแคมเมราบี้ผิดอันวะไม่นี่ก็อันนี้ปะมันถ่ายรูปของกล้องชาร์ลอตยังไงอะรูบี้ไปเอาเลนส์ทองมายังเลนส์ทองคืออะไร What do you mean เลนส์ทองนี่ปะโอ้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 โหแล้วชาร์ลอตจะกด E ยังไงอะเขาเนี่ยอย่าลืมปิดโอเคใช่แล้วอย่าลืมปิดโอ้โหโอ้โหอืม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 โอ้โอ้ว้าวชีส
เดี๋ยวเอาไปใส่ส้มแล้วแท็กจี Hold that pose. โอเคนาเวียลูกแม่แกล้งหนูเสร็จแล้วซูมอะไรขนาดนั้นก็คนมันเห็นของดีมันก็ต้องซูมปะไปเซเลน่าทีพอตเอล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 มานาเวียออฟสปีนาเดโรซูล่าOh? Ah. You mean here? I can't think of anything in particular. If I had to pick something, I guess I'd like to explore this place thoroughly. I mean, this is my first time inside a teapot. I doubt anyone would believe me if I told them. Maintain my weapons, check my next job, sneak in a quick nap. If there's still time to burn, I'll grab a few drinks at the city tavern. But I usually don't have that much free time. That's life for ya. Everyone's stressed out one way or another, and there's no escaping it. Even more so for mercs. We're looking for our next job before we even finish our current one. With so many competitors in this line of work, laziness will only net you an empty stomach. Okay, enough serious talk. Days off are few and far between, so it'd be a waste not to unwind while I still can. เอารูปปั้นจงหลีมาตั้งไหมเอ้ยขอบคุณที่เตือนเอ้ยแต่ทำก่อนไหมสั่งทำก่อนเอ้ยมันเป็นม่วงปะมันม่วงนี่หว่ามันตั้งได้เลยใช่ไหม What's up with that? This realm is เอาล่ะมันมีของมาอะไรอ่ะอ๋อนี่ของฟอนเทนนี่เดี๋ยวนะตังค์พอหรือเปล่าไม่ตังค์ไม่พอไม่อยากเห็นนะต่อ1 ชั่วโมงผมไปก่อนได้ไหมได้ครับเจอกันน้ำมิวนะ if you ever เสาจงหลีมันอยู่ในไหนนะอ่ะโอ้ยังไม่ได้ตั้งโกบะด้วยอ่ะตั้งโกบะด้วยนะเอาโกบะไปตั้งข้างบนเดี๋ยวอ่ะเอาโกบะมาตั้งเนี่ยบนเนี่ยเอาโกบะมาตั้งบนนี้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่อยแบบให้จงหลีอยู่
มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอไหนขึ้นไปดูโกบะแบบทำอะไรไม่ได้เลยเศร้าอ่ะเนี่ยของโกบะโอเคได้เลยเดี๋ยวเรามาลากันตรงกลางน้ำชาสวยๆของลูบี้จะว่าไปแล้วตูปิดก่อนไอ้ Say cheese! ได้แหละมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ไอปะให้ไออะไรนะคะชิวเอามุมนี้โอเคก็ขอบคุณเทพไว้เข้ามาดูในวันนี้มากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้กับ Christmas and Winter with Euphoria นะคะทุกคนก็เป็นกิจกรรมร่วมค่าย Euphoria ที่ช่อง Ribir นั่นเองนะครับก็เจอกันนะคะ3 ทุ่มนะเราจะมามีคำถามคริสต์มาสเดาเพลงคริสต์มาสแล้วก็เปิดของขวัญซีเกตซันต้ากันนะคะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้3 ทุ่มนะคะทุกคนบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะบุย